Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi met wa ƀuôn sang anih tơčĕ hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi yet lê. Ruă rơwe mơ̆ng tơlơi phiăn tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ lu ƀing mơnuih phung djuai roh sat mŭt tơma leh dơ̆ng tuh kơ tơlơi soh tơ ñu. Lĕ kơ ană ƀuôn sang tơlơi phiăn Đêga ta yơh. Kơ tơlơi thâo ngă mlĕ lĕ sĭ ia drao tơlơi hŏt ma túy anai dih pla ia drao anai. Anŭn anai tui ta ƀuh ta lăng ta sem tŭm mơi hmâo sa video ƀơi tlôn ih lăng ta ƀuh tơlơi ñu pơhiăp. Dăng Yuan kơ ñu pô ngă pơhiăp, ih ƀuh mơ̆. Đêga ta mơ̆n ƀuh hmâo hiăp čŭt mơ̆ kơdrăp, Đêga ta băk mơ̆ hơkă Đêga ta pô. Lŏn čar Đêga ta pô yơh, kơ ñu čŭt lĕ năm thưr lĕ hiăp ruă rơwe. Lĕ yua mơ̆ng tơlơi pla ia drao kăn sa. Leh anŭn yơh, ƀu thâo đĭ piar. Leh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi soh sat. Anŭn anai tui kâo pô met wa. Kâo dŏ ƀơi anih lŏn čar ta dih lĕ. Tơpơngư mơ̆ng tơña ta dih lĕ. Kâo ka thâo ôh ma túy hiư̆m pă. Kâo phrâo anai đôč. Kâo ka ƀu lĕ ôh rơnŭk ơi yă ta đưm dih. Ma túy anai ta mă, mơ̆ng pă ta mă ma túy anai. Mơ̆ng miền Bắc met wa. Dân Bắc Kỳ, miền Bắc dih. Hà Nam Ninh. Ƀing ñu thâo hmâo ma túy. Lŏn ala Đêga mơ̆ng đưm đă hlâo thâo hmâo ma túy ôh. Yua anŭn anai ñu ngă anai lĕ ƀơi ñu abih dân sự ană ƀuôn sang Đêga ta, ană ƀuôn sang Đêga ta hmâo ma túy ôh. Anŭn anai tơlơi ñu pơngă anai hiư̆m pă, ñu pơsoh tơlơi phiăn. Ñu pơsoh kơ ană ƀuôn sang Đêga ta, tơm mơ̆ng ñu, tơlơi ñu pơhiăp, leh tơlơi ñu lĕ anai djơ̆ mơ̆. Ñu yua lạc hương abih. Mơ̆ng ñu pơdah đĭ mơ̆ng đài VT2, VT3. Ñu pơdah đĭ, ih ƀuh. Ñu lĕ yua ta tơlơi sĭ ma túy đĭ yơh, ƀu thâo đĭ piar. Leh dơ̆ng hăng tơlơi kơnơ̆ng ngă hmua đĭ kiăng đĭ piar. Anŭn mơi hmâo sa video brơi ih hmư̆ lăng klă tơlơi hơdip yŭk ană Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu ngă lŏm pơsoh, tŭm tơlơi soh tơ ñu tuh brơi ană ƀuôn sang Đêga ta. Tơdah phă dlai, ñu tuh Đêga ta mơ̆ phă dlai. Prai rơ̆ng rơ̆ng. Anŭn ta lăng ñu hăng yua ta Đêga ta hiư̆m pă, met wa. Ta thâo prai dlai mơ̆ hă. Ta hmâo mơ̆ dêh. Prŏng hmâo mơ̆ anŏ. Ană ƀuôn sang kơnơ̆ng rơbŏk hăng jông đôč ta ngă sang anŏ ta. Ƀu hmâo prai dơ̆ng kơ ñu ôh. Anŭn abih bang bruă ñu tuh lŏn ala Đêga ta yua ta pô yơh prai rơ̆ng phă dlai ñu lĕ. Samơ̆ ñu mơ̆ng miền Bắc anai ñu pơdŭ kơ yua dêh. Prŏng prŏng. Dêh sơbê ta mơ̆n anai čơ. Krin krin ta anai pơgiăng ih ƀuh mơ̆. Mă anŏ kơ lŏk đàng hoàng. Pơdŭ hăng mă mơ̆. Lŏm hơblan ñu mă anŭn hiư̆m pă. Hàng nghìn hecta ta mơ̆ abih kơ yua. Ñu sĭ pơ Trung Quốc, pia miền Bắc ñu dih. Anŭn mơ̆ng ka hmâo Yuan dlai ta pơčah, ta pơčah ôh dlai tlâo ta met wa. Yua anŭn hă anai ñu ƀu abih lĕ dlai hĭ ngă, ñu kiăng prai dập tắt hĭ phong tục tập quán ta. Phong tục tập quán ta lĕ ñu ƀu hiam ôh ñu lĕ. Tơlơi pla hŏt anai, tơlơi soh sat anai, ih tơ ñu tuh. Tui kâo pô, quan điểm kâo pô, kâo kiăng hmư̆ ôh kơ tơlơi ƀing Yuan mưč tơ anai. Pơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta ƀuh klă djơ̆ mơ̆ ñu lĕ tơ anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video pơtlôn anai. Tôi hiểu rồi. Thì bây giờ tôi phải trồng cây cà phê, cao su, chứ không trồng cây thuốc phiện cần sa nữa. Ƀuh yơh. Ih hmư̆ yơh. Anŭn anai, čri ta hă Yuan hiăp. Yuan hiăp anai ƀuh yơh. Ñu lĕ mơi či ngă bruă lĕ trồng cà phê tiu, ƀu kiăng trồng ñu yua thuốc phiện cần sa ta ôh. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m mơ̆ng ơi yă đưm đă thâo cần sa ta ƀu thâo. Thuốc phiện ta kăn thâo lĕ mơ̆, chính tơ ñu pô yơh. Yua anŭn met wa. Anai brơi sem hmư̆ dơ̆ng tơlơi ngă, tơlơi ngă kích ñu anai. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Chỉ làm ăn canh tác mới là con người chính đáng. Ih ñu lĕ ta ană ƀuôn sang đưm đă hlâo ta ƀu djơ̆ mơnuih ôh jing. Lĕ ta ƀu thâo abih ƀơ̆ng ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Ih ƀuh yơh. Tơlơi soh sat tơ ñu mơ̆ng miền Bắc ñu pia pơ ta. Anai yơh met wa ta rơngot pơmă. Yuan ngă kơ ta. Anai anŭn tơlơi thưr anai lĕ mơ̆ng truyền thông anai ñu yua kơnuk kơna nhà nước tăm anai, đài VT3, VT1 anai, VT2 anai, ñu pơdah. Ñu yua giáo dục tơ ñu, giáo dục ñu tuh kơ Tây Nguyên. Tơ ñu giáo dục tơlơi ñu pơhiăp anai, anai hiăp miền Bắc. Dân miền Bắc mơ̆. Ñu djơ̆, ƀu hmâo soh ôh, yua dân miền Bắc ñu thâo tơlơi anai. Ƀing Lào dih, ƀing dih ñu thâo tơlơi anai. Pơ ană ƀuôn sang tơpơngư ta mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Ta ƀu thâo kơ tơlơi anai ôh. Ta kăn thâo cần sa, kăn thâo thuốc phiện, kăn thâo ma túy, kăn thâo ôh. Tơm ñu ngă ñu Bôi nhọ danh dự ană ƀôn sang ta pô ră anai. Ih ƀuh yơh. Tơlơi pơhiăp tơm ƀing sĕ mơ̆. Ih mơ̆ ñu lĕ. Kơnơ̆ng ngă hma. Pơjing lŏn ala. Anŭn kah thâo jing mơnuih. Mới là con người ñu lĕ ƀuh yơh. Ta lĕ jing mơnuih pla. Ia drao hŏt anŭn ñu lĕ anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơnuih ôh, mơnuih soh sat ñu lĕ. Anŭn ƀu djơ̆ riêng lĕ ha čô mơnuih lĕ abih bang. Mơ̆ kuar djuai ania ta. Jring Jrai Đê Bơhnar Kơho abih bang. Ană Jrai pơ ia hĕ ta ñu lĕ anŭn. Tŏh kơ ta sel đôč. Ñu mơ̆ng miền Bắc ta hiam ñu lĕ ñu mĕt wa. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ tơlơi yit lĕ dơ̆ng mĕt wa. Mơi ah. Mơi ah. Anŭn yơh, kơ tơlơi anai ta ƀuh. Ma túy, bảo vệ con trẻ. Mơ̆ng pă tơlơi hmâo ma túy, tơ ñu phŭn. Mơ̆ng pă pla, tơ ñu pla. Anŭn tơ kâo ƀuh tơlơi anai jring jrang mơ̆ng thŭn 2024, 2025 anai kâo ƀuh rai abih yơh. Yuan ngă ană ƀôn sang. Ka ƀu lĕ čut kơdrăp. Ñu bôi nhọ danh dự ta. Tăp năng suang lĕ Yuan suang kơ čing Đêga ta lĕ. Msĕ kra djơ̆ ia ia tăm. Ih ƀuh mơ̆. Suang hơnai lĕ ƀu djơ̆ ană ƀôn sang đê nă ka suang. Tăm tŭt kŏ pơtlon, tŭt kŏ pơyŭ hmâo mơ̆. Tơlơi yua kah đê lĕ kơdŏ anŭn. Đêga ta hmâo ôh đưm đă đa hlâo đê suang kiă tui. Yut suang čing kơ rơyuh anŭn. Tăm dra, si čing suang Arab ñu pha ria mơ̆. Suang čing tăm dra ñu pha ria mơ̆. Tui anŭn. Tui tring čreo, mĕt wa. Bơ anai ta ƀuh yơh, Yuan ñu su pơčeh mơ̆ ră anai. Brơi ană ƀôn sang ta suang anai pă ayun dơ̆ng, hyu glung tơ jan čơtŭt kŏ dơ̆ng. Hyu rah đang dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Đa lĕ, hyu dŏ mơ̆ng hlŭn dơ̆ng đa. Anŭn tring anŭn kơ mơi ƀu ƀuh tơ anŭn. Mơ̆ng đơ ơi yă ta đơ, ơi yă đưm anŭn dah hmâo anŭn ƀuh yơh mơdah đĭ. Tơ cộng sản anai lĕ ñu nao anai ñu ngă brơi kơ ta tơ anŭn. Trŏ miu hmâo, ngă rup trah anŭn trŏ ƀô̆ đa ƀôh pơtơi. Ƀôdah čŏ trŏ hlăp pơtơi anŭn hmâo anŭn, ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh. Bơ kơ tơlơi ñu rah đang dơ̆ng, dŏ mơ̆ng hlŭn dơ̆ng. Čơtŭt kŏ tŭt tlon dơ̆ng ƀu ƀuh tơ anŭn ôh. Leh dơ̆ng suang msĕ kra djơ̆ ia hmâo mơ̆n, ñu ngă brơi ih ƀuh yơh. Ñu mưč kơ ta mĕt wa. Ñu hmâo suang ôh, ñu brơi Jrai ta ngă, brơi Yuan ñu ngă. Leh ñu mă anŭn. Ñu mă video, ñu quay đĭ, ñu đăng đôč ñu. Quay video tŏng đăng đĭ yơh. Pơ ta ană ƀôn sang ta yơh, pơrơngot yua. Ta ƀuh tơlơi phiăn ta hmâo tơ anŭn ôh, ñu ngă brơi. Anai ƀu hmâo pha ria lơ̆m, ma túy, thuốc phiện, cần sa. Tơ ñu ngă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu lĕ ană Đêga, ih ƀuh ñu čut kơdrăp anŭn. Kơdrăp Đêga ta ƀuh, kơnơ̆ng dua čô đôč Yuan ñu ngă čut samơ̆ kơdrăp Yuan ñu. Tơm anŭn Đêga ta soh, ñu ngă kơdrăp Đêga ta soh yơh. Tơ anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi ƀuh kơ tơlơi anai lơ̆m mơ̆, ƀu mơak ôh. Ƀu yơh. Anŭn ta ƀuh klă mĕt wa, kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu či rai luč. Tơdah ta ƀu hmâo ôh. Pơdah đĭ ta ƀu hmâo ôh, ngă đĭ tơlơi bruă kơ ñu ngă lĕ ñu dŏ kơtưn nanao. Kâo ka ƀu lĕ ha čô kâo găp thâo tơpă anai, lu mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta rơgơi, thâo hluh kơ tơlơi anai. Ñu ƀu kăl tơlơi anŭn. Yuan pia đánh neo lạc hướng abih. Xuyên tạc bôi nhọ danh dự người Montagnard. Ta ră anai cộng sản hă anai. Ñu lĕ ñu hiư̆m pă. Abih bang bruă ih ƀuh tơlơi pơhiăp. Tơdah ñu hiăp Yuan, ñu đe kích, ta ƀu lĕ ôh. Anai hiăp Yuan, ƀu djơ̆ Yuan Jrai, ƀu djơ̆ Jrai lơ̆m mơ̆, hiăp lơ lơ ñu mơ̆, ƀu djơ̆. Yua kơ ñu lợi dụng ñu, ñu pơtô ñu ngă tơ anŭn kah ñu ñik ñak ta ƀu thâo hiăp ôh. Ƀu thâo hiăp tơlơi Yuan ôh. Tui hăng ta djơ̆ anai, sĭt nik, tui kâo pô anai kâo hiăp. Lu ayŏng adơi plơi pla anai. Ta dŏ hăng Yuan ta hiăp tơlơi Yuan rĕh mơ̆, anai yơh. Yua ƀu ta glĕ pơ sang ta hiăp tơlơi Yuan, ta glĕ pơ sang hiăp tơlơi Jrai ta pô. Pơnar ta hiăp tơlơi Pơnar ta pô glĕ pơ sang. Kơnơ̆ng tơbiă ta lian đôč yơh. Lĕ bưp Yuan ta hiăp ƀing ñu, ta hiăp hăng Yuan. Samơ̆ glĕ pơ sang ta hiăp tơlơi ta pô. Samơ̆ anai ñu hiăp mơ̆ hiư̆m pă. Hiăp lĕ, hiăp mă yua xuyên tạc mơ̆ dơ̆ng. Yua kơđăl jơlah dơ̆ng, hiăp lơ lơ dơ̆ng ngă dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tơ anŭn ta ƀuh ană ñu bôi nhọ danh dự ană ƀôn sang Đêga ta ih ƀuh yơh. Anŭn yơh hlơi dŏ hăng Yuan ta anai lŏ mă bruă kơnuk Yuan ta ih lăng yơh. Djơ̆ mơ̆ Yuan ngă ta kơ ta ta anai mĕt wa. Mơak mơ̆ ta ih lăng. Djơ̆ mơ̆ lŏn ala ih thâo pla kơ yua cần sa, ƀôdah ma túy mĕt wa. Ih lăng bĕ. Ih lăng ih tơña ơi yă ta đưm đă hlâo dih amĭ ama. Mơ̆ng hlâo dih. Hmâo mơ̆, ta thâo mơ̆ kăn sa hiư̆m ñu. Ta hmư̆ arăng lĕ kăn sa, ta kăn hmư̆, ta kăn thâo lĕ. Ma túy ta kăn hmư̆ lĕ. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, truh ma túy kăn sa lĕ ta yơh pla, Dega ta yơh pla. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, anŭn ƀôn sang khăp ing, tơlơi Yuan ngă mơneč. Brơi ta thâo pơkơdơ̆ng đĭ tơm tơlơi soh sat ta ñu ta kiăng kiă kriê amăng tơlơi phiăn ta pô. Ta ƀu djơ̆ mơnuih soh sat ôh. Ană ƀôn sang Dega ta mơnuih hiam met wa. Thâo kiăng mơnuih, thâo čum tuai. Ta ƀu djơ̆ ung tơ pơjeh Yuan, Yuan Bắc Kỳ anŭn ôh, Cộng sản anŭn ôh, met wa. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa khul khua mơduôn ƀôn sang khăp ing.